Вал и лаврикни устӀарри ватай хьанвайди я. Гьа заз ван хьуниз гуьре и лаврик и дереда авайди са чатухъан тир, хагьишда адан гьакъиндай са вуч малумат гун чаз. Чатухъан авай тир чаз. Чатухъан, тӀвар Шамил тир, рагьметлу. И хурадилай кьилел вири и лацу кьуьлуьн дара иниз къвезвай тир. Буьтуьн никӀерин куьтенар, макъар, сувай кас ви, хар-кьар, частар вири дуьз физвай тир. Сура уста Агъамир лугьуз, кӀарас, уста тир има. Ада гьам арабаяр, муллаяр, сура са гъилер, сура чаз вуч хас шей хьана кӀарас тир материалар гьазурзавай тир. Мад адалай гъейри и дереда устӀарар авай тушир адалай гъейри. Ам хуьре жен хъсан я. Чун маса хуьрериз муьгьтажзавай туш кӀуьд варза чӀугвазни. Гьамиша чи чаз жи дахилда тӀимар хьайиди. Зу. Леэн хьана, има леэн хьана. Уже там гьазур, там гьазур вазиятда има. Ида палкан кӀвач гуьзда мисал. О, ида палкан гъин, квер ийизвай палкан, сарада палкан леэн яши, леэн яши. Иншаллагь, Аллагь куьмекда, давам чна шекилсиз. Цукуй, тикера маса гузвайди. Сад авайди гъилин михар ку, икӀ тазвайди. Устади ку, хъван хъсан я има. А завод цукуй михарла, ибур пара уьстуьн я. Пара уьстуьн я. Ку. Келлеяр гьакьван я, ма, бур? Келлеяр гьакьван я. Хъсан парар фида ибур. На чан хва. Ибур къала и кӀарасар куь патал я, ибур гьакӀ кӀарасар гатӀиз жагьизвачни палкан? КӀарасар гатӀиз жагьизвай палкан авайди, янца палкан авайди. И янца палкан туна ина, агъван тибдакай кьуна кӀвач жагьизвайди. Сура стаг динжвал ва архайинвал я. Жува машат диш ини. Устад язвал инар патахъ. Лацагъ фуз, ма лацагъ. Чан уста, чан уста. Лен кӀакӀур лугьуз.